Halò, Clas a Còig. An creid thu sibh, chan eil ann ach dà fhuaim air fhàgail air fuaimean set a trì. Mar sin, seo am fuaim mu dheireadh againn. Mar as àbhaist, faigh grèim air bòrd geal, peann a' bhòrd-sgrìobh agus clàr fuaimean Dhùn Èideann. Mar as àbhaist, tòisichidh sinn air a' chiad loidhne le bhith a' sìneadh na fuaimean. Coimheadaibh an seo. Seo sinn ma-thà. S, V, N, F, L, N, M, R, Sh, Th, V, Ng. Dàrna loidhne, bidh sinne a' bogadaich. Qu, qu, qu. W, w, w. Ch, ch, ch. Y, y, y. W, w, w. X, x, x. T, t, t. W, w, w. P, p, p. J, j, j. K, k, k. B, b, b. D, d, d. H, h, h. G, g, g. P, p, p. Ch, ch, ch. Glè mhath. An fheadhainn dathach aig a' bhonn, 's iadsan na fuaimreagan. Tòisichidh sinn le fuaimreagan a chur air ar corragan. Trì, a dhà, a h-aon. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Ceum-litrichean air ar rùdan. Deiseil? A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Dà fhuaim mu dheireadh. Ow! Oi! Ow! Oi! Ow! Oi! Math fhèin. Seo sinn deiseil an-dràsta le clàr fuaimean Dhùn Èideann. Seo geama dhuibh gus blàthachadh an-diugh. A chàirdean, tha naoi fuaimean agam dhuibh, rudeigin bog agus mi bualadh air. Sin na fuaimean a bha as trice a bha sinn a' faighinn ceàrr anns an deuchainn a bha sin dìreach gu h-àraid. So ma-thà, canaidh mise an fhuaim, tha mi airson 's gum buail sibh air le rudeigin bog. Ceart? Ceart ma-thà. Ur. Ei. Ì. Oi. Ur. Ear. Ù. Iar. Ùr. Ò. Math fhèin. An trip-sa canaidh mi faclan agus a-rithist trì diogan gus buail sibh orra. Ceart? Boil. Boil. Crim. Crim. Clear. Clear. Tube. Tube. Burn. Burn. Azure. Azure. Tiger. Tiger. Rose. Rose. Cake. Cake. Glè mhath. Chun an fhuaim a tha sinn a' dèanamh an-diugh, agus an-diugh 's e digraph a th' ann, ach tha ceithir litrichean ann, tha fhios agam. Ceithir litrichean, ach uile ga dèanamh aon fhuaim, abair thusa best mates. 'S e sin. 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 Huh? Sin. Ach tha fhios againn le bhith a' coimhead air clàr fuaimean Dhùn Èideann, sh, chì sinn gun dèan sinn an fhuaim sh le t agus a. Sh. An an-diugh. Sin. Pay attention! It's a celebration. Pay attention! It's a celebration! Pay attention! It's a celebration. Sin. Pay attention! It's a celebration. Sin. Sh. O, N, Sean. Tha mi airson 's gun sgrìobh sibh Sean an toiseach le do chorrag. T agus A, a' dèanamh sh, O, N. An sgrìobh sibh e a-nis air do chàirdean? Sean, T, E, O, N. An sgrìobh sibh e air do ghlùin? S, O, N. A-nis faigh grèim air peann agus sgrìobh air do bhòrd e. Sean. Sean. Abair thusa digraph a tha sinn ag obrachadh air an-diugh. Sean. Tòisichidh mi ma-thà le bhith a' leughadh am flùr. Sean. Seo am flùr againne. Trì, a dhà, a h-aon. Sean. Sean. Solution. Solution. Pollution. Pollution. Nation. Nation. Infection. Infection. Position. Position. Caution. Caution. Sean. Sean. Math fhèin. Pay attention. It's a celebration. Math dha-rìribh. Tha mi cinnteach gun do mhothaich sibh leis na faclan a tha sin an-diugh, tha iad uile caran fada, nach eil? Oir 's e faclan Sean a th' annta, leis an digraph Sean uile aig an deireadh. An urrainn dhuinn idir an digraph sin a chur aig toiseach fhacail? Chan urrainn, cha dèanadh sin ciall sam bith. Sean. Tha an t-aonan a' tighinn aig an deireadh. Mar sin, 's e dhìr-leasachain a th' ann. Sean. Math dha-rìribh. Tha fhios agaibhse, fhad 's a tha sinne a' dèanamh na leasanan phonics a tha seo, tha sinne ag ionnsachadh fuaimean na Beurla, gus Beurla a leughadh agus a litreachadh gu ceart. Mar sin, tòisichidh mi an toiseach le beagan leughaidh, agus tha aon fhacal deiseil dhuibh. Trì, a dhà, a h-aon. Information. Information. Rud a tha neònach mu dheidhinn Sean, cha mhòr nach eil gach facal a nì sinn an-diugh cuideachd na facal fraidh. Information, a' chiad fhear dhiubh, math dha-rìribh. Tòisichidh sinn an uair sin le na faclan fuadain. Trì, a dhà, a h-aon. Plexion. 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 Chan e facal ceart a tha sin, chan urrainn dhuinn an cur ann an sentence. Ding. Trì, a dhà, a h-aon. Equation. Equation. Dr Jones gave us a really difficult equation to solve. Equation, equation. Math dha-rìribh, deagh fhacal agus a-rithist, an t-aonan an-diugh na facal fraidh. Ding! Trì, a dhà, a h-aon. Dimension. Dimension. I watched a really fantastic Doctor Who programme. He was entering a new dimension. Dimension. Shaoileadh tu gu bheil e dimension a th' ann, ach 's e dimension mar a tha sinn ga ràdh an sin. Sean aig an deireadh. Ceart ma-thà, fear eile a tha fuadain. Trì, a dhà, a h-aon. Teocsan. Teocsan. Fear fuadain, teocsan, chan urrainn dhuinn an cur ann an sentence. Mach às an rathad, ma-thà. Ceart ma-thà, rinn sinn an leughadh, 's e àm airson litreachaidh a th' ann. Dèan cinnteach gu bheil bòrd agad agus gu bheil peann agad. 'S e a' chiad fhacal a tha mi airson 's gun sgrìobh sibh an-diugh le Sean, 's e friction. Friction. I burnt myself as the friction on my arm and the carpet roughed my skin. Friction. F, R, I, C, sion. F, R, I, C, sh, sh, sion, duilich. 'S e C, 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 caterpillar a tha sin. F, R, I, C, sion. Sion. Cuimhnichibh mar a tha sinn a' sgrìobhadh Sean? T, I, O, N. Friction. Sgrìobhaibh friction sìos. Friction. Deiseil? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Friction. Friction. Glè mhath. An uair sin, tha mi airson gun sgrìobh sibh action. Bha Maighstir Crowell airson, dè bh' ann? Mission Impossible fhaicinn, Beurla. Mr Crowell made me watch Mission Impossible, an action film. Action. Sgrìobhaibh action. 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 'S e C a-rithist, C, C, caterpillar a th' ann. Action! Sgrìobh e. Action. Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Action. Action. Math dha-rìribh. Seo am fear mu dheireadh a sgrìobhas sinn agus an fhear as fhaide gu dearbh. 'S e addition. Addition. Miss Horne makes us do very complicated addition sums in maths. Addition. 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 A, D, I, tion. Lùdadh air falbh. A, D, I, tion. Carson a tha sin cho doirbh? A, D. Ann an addition, mar a tha sinn ag ràdh add, 's e D dùbailte a tha sin. A, D, I, tion. Sgrìobhaibh addition. Addition. Ceart? Trì, a dhà, a h-aon. Ding! Addition. Addition. Glè mhath, ma-thà. Uill, mar a tha fios agaibhse, rinn sinn an litreachadh, rinn sinn an leughadh. Tha sin a' ciallachadh gu bheil sinn aig deireadh leasan a rian agus 's e àm a th' ann airson sentence gòrach a ràdh, a chumail nar cuimhne agus a sgrìobhadh sìos. Chuir mi taic leis a sin, a-rithist mo thaing gu teaghlach Eglinton's, oir chuidich iad mi leis a sin. Tion. T, I, O, N. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Chan eil mi cinnteach gun d' fhuair mi sin ceart. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Aon trip eile. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Sibhse. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Glè mhath, an àm seo le puingeachadh. Dè tha ann aig toiseach sentence? Litir mhòr! Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Clisg faoin. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Glè mhath. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Ceart, seo an trip mu dheireadh. Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Seo sinn, ma-thà. Sgrìobhaidh sinn an sentence gòrach sin sìos. Seo. Seo sinn. Ceart ma-thà. A bheil litir mhòr ann aig an toiseach? A bheil litir mhòr I ann? Tha I daonnan na litir mhòr, cuimhnich. Agus a bheil clisg fhèin aig an deireadh? Tha agamsa an-diugh. Dè mu dheidhinn Sean? Sean, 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 Sean. D E O N, Sean, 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 Sean. Sa chiad fhacal Sean, attention. Cia mheud T a chuir sibh ann? A, T, E, N, Sean. 'S e T dùbailte, attention. Dìreach mar a rinn sinn le addition, T dùbailte a tha sin. Glè mhath, deiseil na bùird sealltainn dha chèile? Ceart ma-thà. Seallaidh sinn na bùird dha chèile ann an trì, a dhà, a h-aon, ding! Pay attention as I mention the condition of a new dimension. Seo sinn, a-rithist mo thaing dha na h-Eglingtons airson sin. A chàirdean, 's e a-màireach an leasan phonics mu dheireadh againn. Ò, tha mi a' caoineadh mar-thà. Dèan cinnteach gu bheil deagh spòrs agaibhse san an còrr den latha. Tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Bye!